Ku hopi tenshon nos a nos a warda e bakuna yega awe mainta i for e momento el a yega GGD a entrega e bakuna serka nos. Nos a kuminsá direktamente ku e bakunashon. Mi por bisa te awor aki ta kasi tres ora tardi nos a bakuná sigur un shen ochenta persona. E montante eksakto mi no sa ainda pero nos a bakuná ya un gran parti ku nos a plania di awe. Pues nos a spera ku nos a yega un 80% di lokual nos a plania pa awe. Sí. Nos tin un grupo di mas o menos 25 hende ku ta yuda nos. Esei ta di hende di komunikashon, pero tambe verpleegkundigenan, hende ku ta registrá, ICT. Dus henter un team eigenlijk ku ta bezig. Den grote lijnen nos por bisa ku tin prome e invitashon ku ta importante ku hende sa ta ki ora nan por bini i ki dia. Dos, nan tin ku pasa registrashon prome pa nos wak si nan tin kontraindikashon pa e bakuna si òf no i si tur kos a na ordu. Despues bo ta pasa den e área ku unda bo ta haña e bakuna. Einan atrobe ta chèk si bo no tin kontraindikashon. Einan bo ta haña, bo ta pasa e angua en despues bo ta keda diesinku minüt pa opservá. E proseso di e bakuna mes, pa prepará e bakuna ta un proseso hopi deliká. E bakuna ta keda den un temperatura entre dos ku ocho graden. For e momento ku bo ta sak'é for e cooler, bo tin un par di ora pa hus'é. Dus esei ta un timing ku nos a hasi bon. Kada bes nos tin ku wak ta kuantu kandidato tin pa nos bakuná, ku asina tiki òf ningun bakuna ta bai pèrdí. En asina nos por hasi un mas o ménos un máksimo di treshen persona pa dia. Pues mi ta kere ku mi por bisa ku ami mes ta hopi gradisí ku mi por a pasa e angua awe, e bakuna. No solamente pa e motibo personal, mi ta kere ku mi ta wòrdu ki mas protehá kontra e virus, pero mas tantu pa e motibo sosial. Mi ta kere ku esaki ta un gran paso den direkshon positivo ku ya mi ta spera ku tempu nos por poko poko y a libera e e medidanan di covid cu toch a ya determina nos bida e ultimo aña aki. Dus mi ta kere poco poco nos a bay den bon direccion asina y ya pa nos haya nos bida dushi bieu bek. Masha masha danki p'e tempo. Mi sa kuma trak bo saka bo for di e tur kos ku ta pasando awor aki ku tin hopi hende ta bezig ta bin pa bakuná. Nos ta apresiá tur e trabou tambe ku Dòkter Van der Hulst i e team a hinka den dje pa e bakuna por yega na nos i nos por yega na un normal nobo un bia mas. I un palabra di laster, mi kier tòg tuma e momento aki pa bisa tur hende ku a yuda nos masha masha danki pa tur e sosten, tur e energia bosnan a hinka den en laga nos sigui ku e bon trabou aki. Masha danki tur hende.